Abundantes, bienvenidos a un viaje intrépido a través del telón de fondo financiero, donde la gestión de riesgos se convierte en el protagonista de una epopeya empresarial. En este fascinante recorrido, nos sumergiremos en las aguas turbulentas que definen la estabilidad y el rendimiento financiero. Visualicemos juntos una empresa tecnológica ascendente, sus acciones elevándose como un ave fénix. Pero, ¿qué sucede cuando la volatilidad del mercado, ese impredecible huracán, amenaza con desatar su furia? Esta es la esencia misma de nuestro viaje. Una odisea para descubrir cómo enfrentar riesgos en un mundo financiero lleno de promesas y peligros. Riesgos del mercado y volatilidad. Adentrémonos en el fascinante caos del mercado, donde las acciones danzan al ritmo de una sinfonía impredecible. Imagina la crisis financiera de 2008, un cataclismo que sacudió los cimientos de innumerables empresas. Aquí no solo exploraremos los riesgos, sino que también desentrañaremos estrategias audaces que podrían haber convertido ese caos en una oportunidad. Visualicemos la diversificación y el uso astuto de derivados como el escudo mágico contra esa tormenta financiera. Ahora, adentrémonos en uno de los momentos más críticos de la historia financiera reciente, la crisis del 2008. Este cataclismo sacudió los cimientos de innumerables empresas, dejando a su paso desafíos aparentemente insuperables. Sin embargo, como veremos, algunos inversionistas astutos pudieron convertir el caos en oportunidad. Riesgos durante la crisis. Colapso del mercado inmobiliario. La burbuja inmobiliaria estalló, llevando consigo a numerosas instituciones financieras que tenían activos vinculados al mercado de hipotecas. Quiebra de grandes instituciones financieras. Bancos de renombre colapsaron o requirieron rescates gubernamentales, generando un pánico sistémico. Pérdida generalizada de valor en los mercados. Acciones, bonos y otros activos vieron caídas significativas en sus valores. Estrategias audaces. Diversificación inteligente. Algunos inversionistas que comprendieron la importancia de la diversificación pudieron minimizar sus pérdidas. Aquellos que no estaban sobreexpuestos al mercado inmobiliario tuvieron una mejor posición para resistir el golpe. Utilización de derivados como escudo mágico. Imagina los derivados como un escudo mágico contra la tormenta financiera. Aquellos que entendieron cómo utilizar opciones y futuros de manera estratégica lograron protegerse y en algunos casos incluso capitalizaron la caída del mercado. Visualización de estrategias. Diversificación visualizada. Mediante gráficos interactivos se muestra cómo es una cartera diversificada, con activos en diferentes clases y regiones, pudo haber resistido mejor la tormenta que aquellos concentrados en una sola área. Utilización astuta de derivados representado en gráficos dinámicos. Visualizando cómo el uso de opciones para cubrir posiciones o apostar por movimientos bajistas pudo haber permitido a ciertos inversionistas no solo protegerse, sino también beneficiarse durante la caída del mercado. Lecciones aprendidas. Importancia de la preparación y el conocimiento. La crisis del 2008 nos enseña que la preparación y el conocimiento son clave. Aquellos que entendieron los riesgos y estaban bien informados pudieron actuar de manera más efectiva. Adaptabilidad e innovación en tiempos de crisis. La capacidad de adaptarse e innovar, ya sea a través de nuevas estrategias de inversión o el uso creativo de instrumentos financieros, fue fundamental para sobrevivir y prosperar en medio de la adversidad. Riesgos específicos del sector y variables internas. Nos aventuramos en los terrenos específicos de cada sector, donde empresas son desafiadas por los vientos del cambio. Visualiza una empresa energética siendo zarandeada por modificaciones en las políticas gubernamentales. Aquí, no solo examinaremos el riesgo, sino que también nos sumergiremos en relatos inspiradores de empresas que, en lugar de retroceder, abrazaron esos cambios. Descubriremos cómo empresas intrépidas convirtieron los riesgos sectoriales en oportunidades, liderando el camino hacia la innovación. Apple y su lanzamiento de nuevos productos. Comencemos con una gigante de la tecnología, Apple. En lugar de temer a la recesión, Apple aprovechó la crisis para reinventarse. Durante este periodo, lanzaron el iPhone 3G, cambiando la forma en que interactuamos con la tecnología. La crisis fue una oportunidad para la innovación, y Apple lideró el camino. Evolución de Netflix, transición a contenido original. Otra historia fascinante es la de Netflix.
En lugar de desanimarse por la recesión, Netflix aprovechó la oportunidad para cambiar su modelo de negocio, de alquiler de DVDs por correo a un servicio de transmisión en línea. Esta audaz movida los llevó a liderar la revolución del streaming y transformó la forma en que consumimos contenido. Desarrollo de autos eléctricos, inauguración de gigafactories. Tesla es otro ejemplo inspirador. En lugar de ceder ante la incertidumbre económica, Tesla intensificó su enfoque en la innovación de vehículos eléctricos y energía sostenible. La visión a largo plazo de Elon Musk llevó a la empresa a convertirse en un líder en la industria automotriz y de energía renovable. Riesgos operativos y de cumplimiento. Penetramos en el reino de los riesgos operativos, donde la cadena de suministro se convierte en una cuerda floja sobre un abismo de incertidumbre. Imagina una empresa de logística enfrentando la tormenta perfecta. Interrupciones en la cadena de suministro durante la pandemia de COVID-19. Aquí, no solo analizamos cómo la falta de preparación puede hacer tambalear un negocio, sino que también narramos historias reales de cómo algunas empresas sortearon con ingenio estos desafíos. Desde sistemas de gestión de riesgos operativos hasta la importancia crítica del cumplimiento normativo, desentrañando las claves del éxito en medio del caos. Conclusiones y estrategias de mitigación. Concluimos nuestro viaje con una mirada hacia el futuro, destacando estrategias disruptivas para no solo sobrevivir, sino para prosperar en la vorágine financiera. Nos sumergimos en casos de empresas que han abrazado la inteligencia artificial y el análisis predictivo como guardianes del mañana. Descubrimos cómo una cultura empresarial audaz, más que simplemente mitigar, transforma los riesgos en trampolines para el crecimiento y la innovación. En este cierre, no solo entendemos la interconexión de los riesgos financieros, sino que también nos inspiramos en las historias de quienes no solo resistieron la tormenta, sino que bailaron bajo la lluvia de la incertidumbre. Este es nuestro relato, un recordatorio de que en el caos se forjan las grandes historias financieras. Si les gustó este video, no olviden darle like, suscribirse y activar la campana para recibir notificaciones. ¿Tienen alguna historia inspiradora de empresas que quieran compartir? Dejen sus comentarios abajo. Hasta la próxima, emprendedores intrépidos.